Arco, el felino, tú eres del bosque de la noche Ya plateada. no más. Y una princesa. Mejor ocúpate de tus asuntos. Sus necesidades no son problema mío. Y al menos dime tu nombre, para que te agradezca por salvarme la vida. Por favor, tú sabes el mío. Y ya viste todos mis secretos. Yeah, boy. Secretos. That's it. Mirana. ¡Santa cachucha! ¡Ya dijo la frase! Mirana, tienes mi gratitud.